E sulu vaai le Asiata ma o mua ia Payne Haas. The man. First try as a to Samoa. He's a quiet player. But le o It's more action e, action. ioe, e le kaukala action a. O lou fiafiaga, manatua le sauaga mua. Te iloa lou fiafiaga aemaise ua score ia Payne Haas i le taaloga ma Tonga. Manatua leaga o le tama lea na tele ai faitioga a coaches a Ausetalia. In terms o le o ese o le lusi mai e le kangaroo o latou tama, because he was the number one forwards for the kangaroo. In the world. Yes, in the world. Prop in the world. Ae ina ua fai le filifiliga a Payne Haas ma le tama lea o Tino Faasoamanaui, ma nisi o le o le a o ia Samoa ma matuai matua le settle ai lava le mafaufau o le auvaega lea i Ausetalia. Ona latou te iloa lelei le ituaiga style la lea. So lea la, we do have a potential foi lele team to win the World Cup next year. Yeah, mainly the likes of Tapuaifiro lea ua lea la sau ia Samoa. Te iloa Asiata ma le polokalame le vaiaso lea na i ai ia Paepaetele. You know, ma le manatu Paepaetele na faapea mai, this is not our full strength team. Na le i sau foi Spencer Laniu. O kele isi tamaiti Samoa. Stephen Crichton. Stephen Crichton. You know, there's still room there for many more Samoans to come. Le kama la le lea ke saunoa ai po o le kama lea o Payne Haas. Kama lea fai mai sau le laulii a. Ioe. Ioe. Kama la le Like a sa lion. ola, e, o le lion. Ae quiet kama ae matua lion lava. Koe ngā lioga sao la ia. Kama la ia, e le roar kele. Ioe. Ae matua matua action. munchie. Ioe. Ioe. Ae le o le lioga. Never goes hungry. Na, na. O le tulaga lea sa faafesili ai i le tulaga lea foi i le suiga lea ua i ai i le mea lea o le fusu ma, I think there is no room for that anymore. O le mea foi lea ua i ai kama, they are real professional. O isi mea ua pei latou ni uso foi lea. Ia, Toga ma Samoa ma tulaga faapena, o aso la sa tele ai ia, e oo lava i kalapu a fusu ma, a o le taimi nei, ua le toe, ia o le isi tulaga foi lale o le taua tele le sa talanoa foi i le aso la le aganuu, fai o le aganuu o le faakerisiano lea ua i ai tama e uma fai le lotu ma, ia tele o tama. Ia e oo lava i kalapu, o le, ia o aso la, e le i ai ni na mea, lea e ala ai ona tele, a o le tele la o tama Pasefika ua involve i kalapu ma faapea, lea ua tele ai le suiga lea, ia ua oo lava i tama Toga ma, ia ae o le manaia ka vaai atu na uma mai omai, tootuli ma fai le lotu, o le suiga lena lea ua i ai.